Ib tsoom saib sawv daws, ntawm no tag kis no sawv ntxov lub ntuj no kuj tsaus thiab dub nciab uas zoo li nej pom no xwb. Tsam no twb lig lawm los tseem tsaus ntiam, vim rau qhov muaj ib qho xov xwm tawm hais tias nyob rau tim Dab Noog los tseem tau tsaus nciab tsheb los mus tsis taus thiab. Tab sis tag kis sawv ntxov no kuv pom tau txawv txawv li no thiab. Yog li ntawd peb sawv daws saib ntuj los kuj tsaus nciab thiab pos huab auj niab li no thiab tag kis los kuj tsis zoo li nej pom no. Tiam sis zaum no ces yuav txawv li thiab lub hnub los tsis pom ci li thiab. Kom sawv daws, nej sawv daws saib no zoo li no, kuj tsaus nciab, lub sij hawm no twb yog 7 teev lawm tiam sis tseem tsaus diam. Xov tooj hu tim Dab Noog tuaj hais tias lawv ntuj los kuj tsaus dub nciab ncoos tsheb los tsis pom kev mus li. Tag kis no kuv thiaj li saib no ua cas ntawm xeev Dab Lav no los kuj kaj thiab tiam sis kaj tsis zoo li, kuj tsaus tsaus li ntawd thiab. Kuv nyob puag tom lub Thab Mej Hais, puag tom lub zos Hmoob Thab Mej Hais puag tom no, tiam sis ntuj kuj tsaus nciab ib tog zoo li nej pom no, thiab saum nruab ntug los yeej tsis pom lub hnub tawm hlo li thiab. Tsis paub cia ib chim li zog saib puas lub hnub puas ci rov qab tuaj. Lub ntuj no kuj txawv txav kawg nkaus li lawm, tsis paub xyov yog tim li cas, tiam sis ntawm no los kuj tsis pom lub hnub ci tawm qhov twg thiab, dub nciab ib tog zoo li nej pom no, thiab ntuj los no heev thiab. Ces tsoom saib sawv daws, kuv tsuas muab li no rau peb sawv daws pom thiab saib li no xwb.